Adórale donde estás, por favor. Vamos a adorar un momento al Señor con todo el corazón, a rendirnos por completo a Él. Por un minuto nada
damos gracias, Rey, porque estás en este lugar. Tu iglesia se levanta a anunciar lo que dijiste, Señor, y de predicar tu palabra, Señor. Aquí estamos, Señor, unos cuantos siervos que se han reunido, Padre, a hacer tu voluntad, Señor. Hoy creemos, Señor, que tu presencia está en este lugar y que alguien quizás está en su habitación y ha estado en angustia, ha estado en desesperación, pero hoy al escuchar que vamos aquí a adorar y a predicar de la palabra de Dios, algo comienza a pasar, algo comienza a cambiar, porque eso pasa cuando adoramos. Las cosas cambian cuando le alabamos. Vamos, acompáñame a adorar un momento más al Rey. Aleluya, Jesús. Sí. Vamos a adorarle un momento más. Vamos, dile con nosotros: a tus pies. A tus pies arde mi corazón. A tus pies entrego lo que soy. Es el lugar. Eso, cántale. De mi seguridad. En tu amor estamos seguros. Donde nadie me puede señalar. Me perdonaste, me acercaste a tu presencia.
Escucha su voz, mi hermano. Postrado a tus Hermoso adorarle al Rey. Aquí, aquí, aquí. permaneceré a los pies de Cristo. No hay lugar. A ver, dilo. Más alto. Que se escuchen las voces fuerte aquí. Más grande. Que este lugar se dé cuenta que aquí hay una iglesia. No hay lugar más alto, más grande que estar a tus pies. Yo quiero estar a tus pies. Te damos gracias, Rey de Reyes, en esta noche. Te damos gracias porque tú eres fiel. Te damos gracias porque eres el Todopoderoso. Te damos gracias, Señor, porque a tus hijos tú los guardas, Señor. Y aún como está nuestra nación, creemos, Señor, que al mal hay alguien que lo detiene. Y es tu presencia con tu iglesia, Señor. Y es el Espíritu Santo que está con tu iglesia. Vamos, mi hermano, yo quiero que un momento me ayudes a clamar en esta hora. Yo creo que el poder de Dios se manifiesta con los hijos del Rey. Aleluya. Alguien tiene que adorar más fuerte. Vamos, levanta tu voz. Aquí estoy, aquí estoy, aquí estoy. Y aquí yo permaneceré, postrado a tus pies. Y aquí permaneceré a los pies de Cristo. Alguien le da un fuerte aplauso al Rey. ¿Cuántos sienten su presencia? Así es, mi querido amigo que está escuchando en esta noche. El Señor le ama y Él quiere traerlo a sus pies y al servicio del Rey. No hay otro mejor lugar, amén, que estar con el Rey de Reyes. A su nombre.